Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de poésie. J'avais depuis longtemps l'envie de lire des textes d'Abdelatif Lahabi. Et ben voilà, ce sera chose faite. Une première émission qui lui est consacrée. Ils sont venus te chercher. Un jour, ils sont venus te chercher, toi aussi. Ils ne pouvaient pas te pardonner d'être la compagne du poète insoumis, d'aimer un paria et de le soutenir de ta propre résistance. Tu connus la nuit du bandeau, le souterrain de la question. Tu entendis ces voix d'outre-humanité, tonitruant menaces et sarcasmes. Tu sentis devant toi ces loques d'hommes, ô si peu hommes, que tu savais tortionnaires et assassins. Tu sentis près de toi d'autres hommes, un peu plus comme ordinaire, striés d'électrodes et de fouets, mais le cœur intact. Voilà. Il n'y a plus rien à te cacher. Des multiples contrastes du pays du soleil. Et puis tu me revins, tu étais un peu pâle, amaigri, mais dans tes yeux, il y avait une grande tache incandescente, où se noyait un petit grain d'inquiétude. Et quand tu es parti et que la nuit enleva les couches superficielles de ma fureur, j'ai pris une lettre pour t'écrire, et j'ai détaché du vif de ma chair le cri le plus vigoureux de ma fraternité. À propos de l'homme nouveau. Les hommes ne sont pas le produit d'une usine, même celle de Dieu. Ils se créent eux-mêmes par le travail, la lutte, l'imagination et l'amour. Ils suent sang et eau toute la sainte journée, troquant force contre force, comme on troquait jadis l'or contre de la pacotille. La première, graine du chapelet de leur courte vie, la seconde, énergie qu'ils ont semée et dont on leur redistribue chichement la moisson, mais ça leur permet de se maintenir debout, arborer un sourire, caresser la main de l'aimé, faire un brin de poème, muet la plupart du temps. Les hommes ne se transforment pas comme des mutants. Ils commencent par découvrir la tristesse dans les yeux de leurs enfants. Et quand ils regardent le monde autour d'eux, à travers le prisme de ce scandale prosaïque, l'usine, la banque, le grenier des maîtres, leur apparaissent comme autant de prisons. C'est à ce moment précis qu'ils entendent le cliquetis des chaînes qui entravent leurs mains et qu'ils remarquent à tous les horizons les armes pointées sur leur poitrine. Alors commence l'histoire de l'homme nouveau. C'est tellement d'actualité avec les Trump et compagnie, la peste brune contre lesquelles nous devons absolument lutter partout, encore et toujours. Chant de l'aube. De l'aube, je vois les chaînes que tu écartes d'un revers de lumière, comme si tu peignais par compassion extrême. À peine as-tu trempé tes doigts dans la source, l'océan du ciel frissonne sous là les couleurs ôtent leur suaire pour s'adonner à l'étreinte. Ton chant que voilà épris du blanc que la mort daigne laisser derrière elle, pour que nous autres vivants y tracions nos marelles. La ballade de l'émigré. Première prison. Ciel sourd aux prières des mains. La terre rapetisse de hanches dévore ses seins. Les charognards d'épaissent la mémoire sédentaire. L'homme craquelé de toutes les noces, sculpteur d'arbres, de sillons bavards, humus du soleil, né de l'eau, né du soleil.
L'homme lige des nuits guérisseuses, pâlit, et c'est le premier déracinement. Deuxième prison. Venin de mégapole, de mégalopole, assises ou debout, sur les fleuves de larmes, distribuant leurs cartes sur les marionnettes d'iniquité, silos d'hommes engrangés dans le collimateur tout à l'égout des bidonvilles, mains trouées, enfilées dans les chapelets d'usines et de banques mutilatrices. L'homme craquelé de toutes les noces, graine rebelle de l'arc-en-ciel pâlit, et c'est le deuxième déracinement. Première complainte. Outre-mer, ne m'oublie pas, frère. Ah, ma mère, mon fils, et toi, ma sœur, mon amante captive, le bateau m'emporte. Me voilà dans le ventre de la baleine des temps maudits. Je n'ai plus de voix, plus d'ombre, plus de traits. Au-dessus des ténèbres se lève la lune acide de l'exil. Troisième prison. Tour de Babel, à perte de vue, d'âme. Hiver incommensurable, rude hiver de l'homme, labyrinthe d'extravatrices, perforant les bras. Voirie, gouttière, écurie, regaton, grisou, chancre et partout la même indifférence en coutelas de haine, d'inquisition ordinaire. L'homme craquelé de toutes les noces claque des dents et de tout son corps, tatoué de fêlures. Ses yeux brûlent, étoiles débridées dans le ciel pénombre de la somnolence occidentale. Comme fleuve, des saignées mirifiques pâlies, et c'est le troisième déracinement. Quatrième prison. Une île dans une île dans une île. Béton, rouille, glacis du silence, corps grouillant de cadenas. L'homme craquelé de toutes les noces enlace les barreaux de sa révolte et de la jungle du monde. Il se découvre enfin méditant, capable de pensées et de visions. Son cœur de rossignol blessé bat la chamade. La prison appareille, fend la houle de l'exode. L'homme confisqué de tous les rapts sourit au soleil irréel du retour. Les textes magnifiques d'Abdelatif Lahabi. C'est une première émission, mais je n'en enregistrerai bien évidemment d'autres. Je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité. Et je vous souhaite une belle journée et soirée en poésie, je l'espère. À bientôt.